Halo sahabat teknik, kalian mencari multimeter digital yang simple dan compact? Ini dia solusinya, Hioki Card Heat Tester, multimeter yang bergaya kartu yang dirancang untuk pemeliharaan dan pengujian kelistrikan umum. Alat ini mempunyai desain ringkas, hanya setebal 9,5 mm dan berat 60 gram, membuat sangat portable dan muat di saku. Dapat mengukur tegangan AC dari 419,9 mV hingga 500 volt dan resistansi dari 419,9 ohm hingga 41,99 mega ohm. Memenuhi kategori keamanan CAT 300 volt dan CAT 600 volt. Yuk, tunggu apa lagi? Buruan check out hanya di Tool Station. Tool Station, improving the way industry works.